Республикӑра кӑҫал ача-пӑчан ултӑ ӳнер шкулне тӗпрен ҫӗнетӗҫ. Вӗсене Культура наци проекчӗ пулӑшнипе йӗркене кӗртеҫҫӗ. Халӗ ӗҫ вӗрекен икӗ объектра культура министрӗ Светлана Каликова пулса курчӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти ача-пӑча музыка шкулне пинлӗ тӑхӑрҫӗ сакӑрвуннӑмӗш ҫулта хӑпартнӑ. Унтанпа ӑна пӗрре те тӗпрен юсаман. Кӑҫал учреждение Культура наци проекчӗпе ҫӗнетме май тупнӑ. Ҫакӑн валли федераци, республика тата вырӑнти хыснасенчен вунӑ миллион ытла тенкӗ уйӑрнӑ. Паянхи куна пӗрремӗшпе иккӗмӗш хутри пӳлӗмсене, коридорсене, маччасене ҫӗнетнӗ, тимӗр алӑксем вырнаҫтарнӑ. Ҫавӑн пекех электричество тытӑмне йӗркене кӗртеҫҫӗ. Юсав ҫак уйӑхра вӗҫленмелле. Ача-пӑча музыка шкулӗ пирки тӗпрен илсессӗн унта юлашки ӗҫсем пыраҫҫӗ. Юлашки ӗҫсем ӗнтӗ вӗсем каласа хӑвармалла стенасене штукатурка тунӑ хыҫҫӑн, шпаклевать тунӑ хыҫҫӑн краска красить тумалли ӗҫсем кӑна юлнӑ тесе калама пулать. Паянхи кун электрика ӗҫӗсене туса пӗтерсе ҫав стенасене красить тунӑ хыҫҫӑн те шкул хитреленсе каять. Унта хапӑл туса кӗтсе илме хатӗр пулать ачасене шкул. Ҫавӑнпа та унта йывӑрлӑхсем ҫук теп. Ача-пӑча музыка шкулӗнче ӗҫ графикпе килӗшӳллӗн пырать пулсан, ӳнер шкулӗнче вара кӑшт юлса пыраҫҫӗ. Апла пулин те подрядчик мӗн палӑртнине вӑхӑтра вӗҫлеме шантарать. Художественнӑй шкулӗнче ӗҫсем пыраҫҫӗ. Кал-кал пырать тесе те калама ҫук. Но графикпе палӑртса панӑ тӑрӑх пӑхсан аптӑрамалла мар темелле. Ҫавӑнпа та сӗнӳсем эпир, конечно, тоже патӑмӑр паян подрядчике, мӗншӗн тесен рабочисем сахалтарах унта. Нумайрах рабочисене илсе килсе хӑвӑртрах ӗҫсене туса пӗтерме тесе. Ку сӗнӳсене подрядчик йышӑнчӗ. Йышӑннӑ хыҫҫӑн вуннӑмӗш, вунпиллӗкмӗш августра вӑл туса пӗтереп тесе хӑйне тӗллев, тӗллев тӑратрӗ. Ҫак тӗллеве пурнӑҫлать пуль тесе шутлатӑп ӗнтӗ. Пӗлтӗр ӳнер шкулӗн тӗп ҫуртне юсанӑ. Кӑҫал рабочисем тепӗр пайӗнче тӑрӑшаҫҫӗ. Учреждени шалтан кӑна мар, тултан та самай улшӑнӗ. Урамран сӑрларӑмӑр, фасад сӑрларӑмӑр. Питӗ хитре турӑмӑр ӗнтӗ. Это тата мӗнле унта разноцветный краскасемпе ӗнтӗ. Пурте хитре тесе иртсе каҫҫӗ халӑхсем. Питӗ лайӑх, питӗ лайӑх теҫ. Халь ӗнтӗ вот ӗнертенпе тытӑнтӑмӑр пӳлӗмсем сӑрлама. Унта пӗтертӗмӗр. Это вон тоже краскасемпе аппаланатпӑр. Хитре туса хӑварасшӑн, чтоб ачасем пурте довольны пулччӑр кунта, чтоб савӑнччӑр, мӗн тирпейлесе хӑварасшӑн. Ну, ҫак эрнесенелле уже эпир ҫакӑнта пӗтересшӗн. тӑрӑшасшӑн ҫакӑнта пӗтерме. Строительство мӗнле пынине Светлана Каликова министр асӑрхасах тӑрассине каларӗ. Пӗлӳ кунне халалланӑ уяв ҫӗнӗ те хӑтлӑ учрежденире иртмелле терӗ. Ҫавӑн пекех вӑл Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Октябрьски салинчи ача-пӑча ӳнер шкулӗнче ӗҫсемпе паллашрӗ. Кунта та рабочисем тул енче те, шалта та тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫапах та ҫитменлӗхсем те пур. Хӑш-пӗр ӗҫе тума халӗ те килӗшӳсем алӑ пусман. Культура нацпроекчӗн килӗшӳллӗн республикӑра ултӑ Ача ӳнер шкулӗ кӑҫал ремонта кӗнӗ. Эпир паян пӑхрӑмӑр Ҫӗнӗ Шупашкарта икӗ школ. Унта музыкальнӑй школа, художественнӑй школа ремонт пырать. Музыкальнӑй школа вӗсем шантараҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарта икӗ шкулӗнче те шантараҫҫӗ вӑхӑтра уҫатпӑр тесе шкулсене. Ҫӗнӗ Шупашкарта унсӑр пуҫне музыкальнӑй инструментсем ҫӗннисем килнӗ вӗсем патне. Ҫак нацпроекта килӗшӳллӗн. Паян эпир тата пӑхрӑмӑр ҫак село Октябрьскинче, Сӗнтӗрвӑрри районӗнче ачасем валли шкул мӗнле хатӗрленет ҫӗнӗ вӗренӳ ҫул валли. Кунта паянхи куна пур ӗҫсем те пуҫланман. Район администрацийӗ вӑхӑтра пӗтерессе шантарса калаҫҫӗ пире. Ҫакӑнта мӗнле ӗҫсем пыраҫҫӗ, строительство ӗҫӗсем, эпир контролир тусах тӑратпӑр. Ку пирӗн вӗт-ха управлени образовани ҫинче. Ҫавӑнпа калаҫса хӑварасшӑн те ҫак мӗнле сумма пире уйӑрса панӑ, пилӗк миллионта виҫҫӗр пилӗк пинне, эпир шутлатпӑр пӗтӗмпех ӗҫсене пӗтерсе ҫакӑнта ҫӗнетнӗ, хитрелетнӗ шкула лента касса кӗретпӗр пуль тесе каласшӑн. Октябрьскинчи ача-пӑча ӳнер шкулӗнче пилӗк класс. Пурӗ сакӑрвунултӑ ача ӑсталӑхне туптать. Ҫурта хӑтлӑх кӗртсен вӗсен вӗренӳ туртӑмӗ татах та ӳсессе шанаҫҫӗ кунта. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Артур Галкин.